Udah nyamper guys. Cek. Cek. Tada panasnya berdengkang sini. Itu. Kamu terlinar panasnya. Aku udah ngelewatin portal dah. Portal mana lo nih? Jadi kan kita ngelewatin portal, mana ada G1 ya? Pondoknya tuh, kan kami udah nih. Deket tau. Pikiranmu. Iya. Kebun sawit nih, tidak ada tanda-tanda ikan kecil. Ikan besar. Tidak lah, kalau banyak ikan kecil, ikan besar tuh suka ikut itu. Ikan kecil juga habis. Ini ikan besar nih, kadang dapat dua.